अहानबदा मरोइबा पाउ गवर्नमेंट ना शाहनवाज के इमुंगदा पांगबा याबा मतेंग पांगलगनी हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंगदोक्रे। नेशनल पीपल पार्टी की मणिपुर स्टेट यूनिट की प्रेसिडेंट 𝐂𝐻𝐸𝐯 ngasi laikidre। अमदी मणिपुर पुलिस ना चुराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट की यामलबा DIC लिकर अमदी बियर कैन फगतलबा मतुंग मांगहनख्रे। मयाम खुरुमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडो टीवी नु संदोकचबा नुमिदांगी मणिपुरी पाउ मिटिंग ताबीरिबा सिंगबु सुरबला माइरेंबम तराम नौकचरी हौजिक मियामदा पाउ मुचा खाइना पिजरी। हाइंगांग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की मनुंग चना लैरिबा कैरंग तेरा मखोंगदगी MD शाहनवाज मिसी की मतांगदा ngasi अयुक चीफ मिनिस्टर N बिरेन अमदी मिसी एसिगी मतांगदा सेमखिबा मिहुत कांबू सिंगा चीफ मिनिस्टर की सेक्रेटरीट उनख्रे। चीफ मिनिस्टर N बिरेन सिंगना महाकी एक्स हैंडलदा ngasi अयुक थागलकिबा पोस्ट अमदा उनबा अदुदा मैतै पंगल सेसो सिंगी मिहुत सिंगसु यावखि हाइरी। उनबा अदुदा चीफ मिनिस्टर की माइकैदगी लैखिद्रबगी इमुंगदा लैंगाक असिना पांगबा याबा मतेंग पांगनी लोइनना तुंगदा असिगुंबा थौदोक असि थोखंदनबा अकनबा थबक लौखटलगनी लैखिद्रबगी मफमदसु महांगना अवाबा फोंदोरकली हाइना पलकली। नेशनल पीपल्स पार्टी मणिपुर स्टेट यूनिट की प्रेसिडेंट की फम पुरंबत नतना तदुबी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की MLA 𝐂𝐻𝐸𝐯 मसागी अनाबा मना मरम ओइरगा मसागी मयुमदा ngasi laikidre। महाक मसागी चही 98 सुग्रे। महाकना laikidabada चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेना नुंगाइतबा फोंदोकपगा लोइनना महाकि थवाइना इंगना लैबा ओइरसनु अमदी इमुंग मनुंगी अवाबदा सरुक यारी हाइना फोंदोरकली। महाकना हिंगलिंगै मतमदा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर अमा ओइरमबत नतना ट्राइबल एंड हिल एरियाज डिपार्टमेंट अमदी फिशरीज की मिनिस्टर की फम पुरमखी अमदी लमदम असिगी चौखट थौरांगी लमदा हेना चौखट हनबा होनरमखिबा पॉलिटिशियन अमनी हाइना चीफ मिनिस्टर ना सिंथारकली। मणिपुर पुलिस ना मयाई काबा निसा थिंगनबगिदमक लिकर ड्राइव चथबदा चुराचांदपुर पुलिस स्टेशन कोनबा जोबेंग एरिया दगी मसिंग यामलबा DIC लिकर अमदी बियर केन चिंगबा फगत पंगमखिबगा लोइनना चुराचांदपुर पुलिस ना कैंपस मनुंगदा मीडिया की ममांगदा मांगहनख्रे। सिक्योरिटी फोर्स ना फगत पंगमखिबा सिंग अदुदी बियर केन 64 बियर बोतल 15 एप्पल अमदी ग्रेप जूस बोतल 15 सोजू बोतल 92 IMFL क्वार्टर बोतल 3 IMFL फुल बोतल 10 IMFL हाफ बोतल 13 DIC लिकर 159 हाइरिबा सिंग असनि। हौजिक थोकलिबा इरांग असिगी मतंगदा ऑपोजिशन की MP अनीना करीगुंबा वाफम अमता पुखटपा लेटे मणिपुर की मियामना फाउबा इरांग असिगे हौरकफम खंगलबा फाउबा MP अनीना हौजिक फाउबा खंगद्री हाइना BJP की स्पोक्स पर्सन सुरेश कुमार ना फोंदोक्रे। पाउमी सिंगा उनबा अमदा सुरेश कुमार ना मखा तारादुना हाई इरांग असि थोकहनलिबा असिगी चपचाबा मरम MP अनीना खंगमदबा लाइबक थिबनी इरांग थोकलिबा मफमदा चंगबा यारबा मतमदा इरांग असि लोइसिल्ले हाइबा यारोय फॉरेनर सिंगना इरांग थोकहनबनी हाइबगा इलीगल इमिग्रेंट मरम ओइरगा इरांग थोकहलकपनी हाइबगा अनि की खेनबा चाउंग लै हाइबा वाफमसु थमके। अखोई मणिपुर लेब पुलिस ऑनरेबल MP ओजाबी मोनगरान करी हाय डिस्ट्रिक्ट चटप याद्रिसे डिस्ट्रिक्ट लाइन चटप याद्रिसे यारकांदा कोरिसुनी मसी यानबदुरी कोरिसुनी अबे तारगदी अखोई जे चुचानपुर चलगा कांगोबी चलगांदा अखोई जी कोरिसुनी हाय तारगदी चुचानपुर चलगा मणिपुर की दर्ति थिंगमदुरीब्रा कांगोबी चटप नमकांदा मणिपुर दा लेरिबे इलीगल इमिग्रेंट प्रॉब्लम सॉल्व तौगदुरीब्रा इंटर डिस्ट्रिक्ट फाउनबा दो यारकांदा कोरिसुनी हाय तारगदी सेपरेट तालेबा कंगुसने ताले अखोई फाउद्रे मखोई की डिमांड हंदोब्रा सिगुम कॉमन सेंस लेतबा अदुग यामना इलेक्शन ममांगना प्रजा सिदा अखोई की BJP पार्टी सु क्वाइदि मणिपुर नुसीदबा मोय हुलमगा मणिपुर क्वाइदि नुसीरे चखिबा MP अनि मणिपुर गतांग वयम दंगानतबा चाइबो मणिपुर की मैजी कदाइदगे हरोपनो हाइरतबसे याम लाइब थिबनी लास्ट पार्ट
ngasai honorable MLA na hai ki ba wafam ma makoi na hai ki ba miyam na ya ba hai ba mo ki election manifesto de wi kari hata hojiki political and administrative settlement to be satisfactory to all the people hai ba miyam na ya ba si karam mi na no ya dis kuki ka mut na ya ba ko tro ba tawdri si natraga majority indigenous people na ya ba tro tawdri si sigumba praja da confusion create toba honorable MP ani na ngasi manipur gi iranga manipur gi thoi bai su si ki kori su si naina dana atupa nagaland gi wang ang silakpa adagi masagi constituency gi adugumba thani ban ka ngai ngai ba nga leiki da ko da honorable MP afrena wang ta ngang ta kalian to ta bai se yamna laibak thibani aduna aikoi gi manipur gi chakki ba MP ani se kwai gi sonba masagi sumang sitana mi gi sumang sitba MP ani ni ani sumaina thamte Lengak asina miyam ga hena naksin na bigidamak miyam da lengak na pidi ba kudong chaba sing amadi scheme sing phanghan na ba tongan ba district sing da miyam gi numit pangthok tuna miyam gi apen pen da tana ba amadi kana ba phanghan na ba hotna bagi manung channa ngasi su senapati district amasung jiribam district ta miyam gi numit pangthokre chief minister na social media da mahaki warol thamladuna fongdorakpada senapati gi district headquarter da mai pa nga thorom adu pangthokibagi damak administration gi site ta thagat pa fongdokpagal loinana jiribam district ta thoram asi pangthokpagi damak su apen ba fongdorakli punna amatta oina thabak tomina duna chokhatpada mangjil thaba manipura ma oiba ngamnaba thabak tomina se haiba wafam su mari leinaba singi mafam da thamlakli Global Sappers Community Imphal Hapna Sinduna Hope in Motion Healing Through Film Haiba Program Ama Deputy Commissioner Imphal East NFDC Amadi Ministry of Information and Broadcasting na punna khusam naduna Hangang Higher Secondary School Imphal East ta ngarang pangthokre thoramadugi maru oiba pandamdi angang singda lairik khaktamak tambibagi mahutta film singi through da mahai tambibani thoranga mari leinana Deputy Commissioner Imphal East ki Fampuri bi IAS KS Daina Debina Mahakna UPSC interview yauna bagi damak hotna kiba matamda film yengbana mangonda kana bapi kiba singi matangda satra singda paudam ki thoram aduda SGC BO Pinky Luwang Deputy Inspector of School Zone 2 Imphal East S Santa Kumar Singh su sarukya ki loinana Global Sappers Community Imphal Hub ki curator Juicy Beauty na film singda Satra Singda oiba inspiration ki matangda amadi film na hojik thokliba irang na chaitheng phangba Satra Singda film na pigadaba kanaba singi matangda wafam kaya fongdoki Manipur gi Women and Child Helpline number asi matam kharagi oina anoba number da oiragani haina Department of Social Welfare Government of Manipur na khanghalakli DIPR gi khuthangda thadorakpa paw amada hana seasonaramba number adu technical issues leiba maramna miyamda Women Helpline gi toll free number 181 gi bahuta mobile number 7005776144 da aduga Child Helpline ki toll free number 1098 ki mahuta mobile number 8119918257 da oiragani haidi Social media da haukiba tang tara manga da viral oirakiba video amada nupa amaga loinana nupi amana naga nala thangal bazada chemical season aduna masagi potfam da yonba lafoibu thuna mulhanna ba honaramba miyoi ani Manipur police na fare haidi Fadaba miyoi ani adudi Merai Ivecha Begam Chahi Humfutaruk Amadi MD Manirudin Chahi Nifuni Haidi miyoi ani mak hakchang da sukningai oiba thawong chathaduna sana thaknaba polam yonbagi maralda legal action lokhatlagani haina police control room dagi thadorakpa paungna fongdorakpagal loinana asigumba thawong sing asi kaithelda chathadana ba awareness program ama hongdokkibada natana kanagumba miyoina haidiba thawong asi thengnarabadi mari leinaba singda report toroknabasu khanghalakle QNet Noida Sector 143 online telephonic scam bu kupna investigation tawriba aina thinkraba yawolup KCPPWZ gi makha tarakpa report oina case asida chenariba thongnaungzam nikas ki apokpi thongnaungzam khomdombi masamak lupta sangzaraktuna makha tana kupna thijinba amasung chenariba makok maru oiba oibi singbu leibak miyam mangda puthokpada masana yana mateng pangani haina fongdokhibaga loinana chenariba atei miyoigi mama mapa oiba oibi singna lupta athugo matamda changlaktuna scam asigi haurakpham thidokpada lup asida mateng pangbiyu haina PRO 𝐶𝐿𝐸 𝐁𝐫𝐴 𝐁𝐫𝐸 Communist Party lamyan bakhumanna thadorakpa chirolamada fongdorak
ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯐꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥꯂꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯁ꯭ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯗ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯥꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯃꯤꯐꯥ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯚꯦꯂꯤ ꯗꯦꯚꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯖꯤꯔꯤ ꯂꯥꯜ ꯄꯅꯤ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗ MD ꯁꯍꯥꯅꯋꯥꯖꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ मुसलमान नुपा अमदा ओक्सा इनखिबा अमदी था खरगी ममांगदा लिलोंगदा मियोय खरा नोंमैना कापतुना हातखिबगी थौदोकपु यानिंगदबा फोंदोकपदा नतना लेंगाकना अचुंबा असेंगबा पुथोकनबा येंगसिनद्रिबा करिगिनो हाइबा वाफमसु थमलकले Yamnungaiti, Aduga, Anamasu, Oxa in Chelbiba, Eco Yampende, Haukiba, Hakaragi Mamanga, Lilongasu, Mi Mari Mangamasu, Captain Hatiba, Asikumba Pangan, the Togiba Taudu, Puding Asibu, Sarkana, Yang Shelbidra, Sakanga Basingna, Hatle, Hek Hire Sakanga Basing, Sakanga Bahibasik Garino, Sakanga Basi, Amukta Sarkana Putopangam, the Sikarino, Police Procession Karita Biriba, Masi Ekogi, Kasargi Taraptagi, Masi Tangachari, Masi Ekoi Bichar Pami, Masi Matik Java, Ekogi. Makoi bu haliba kapliba asisingbu haraga matik chaba dandi pibinaba sarkar gita anhana ikoi thangachari ngasi Jiripamgi District Hospital Monitoring Committee CSO Maira Paibi All Manipur Bengali Student Union Maitai Pangal Amadi Naga Rongmaigi Apunba Lupsingna Jiribam District Pumbada Pungkunmarigi General Strike Kaukiba Adu Lengakna Demand Kara Pirakpadagi Matam Kara Komthokle Haina Jimpalgi Office Pangthokiba Paumi Singa Unaba Amada District Hospital Monitoring Committee Member Fanjoba Montessori Divina Fongdokre Mahakna Makha Tana Haikibada Jiribamda Laidiba Hospital Asi Full bedded hospital amadi matik chaba grade suba CMO amadi MS Singh Thabira u haina lengakta taksinuna lakliba demand asi ngasi government na thokiba order da saruk kharagi demand fangle masigidamak mari leinaba authority singbu thagatpa fongdokli adubu matik chaba CMO amadi MS hairiba asi fangjiba maram aduna Miyamna tauge haina khalamba general strike asi numitarani gi oina komthokle adubu numitarani asida awatpa demand asi PB daba tarabadi thangnaba numittagi National Highway 37 da economic blockade kauragani haina su fongdoki Koi ahan dagi demand PB re pagi damakta di koi harau jai welcome taugai loina masigi damakta koi ngarang numidang dagi general strike tawani haina lepambadu adu khongjang jai koi anduksar matam khari oina anduksare tawbatabu hariba qualify over CMO adaidi MS hariba sing asi 10 days ki manungda amasre yobhirtuna koiba orders implement tawbada atisaba daita lobi hate karigumba hariba 10 days sing asi manungda asigumba post ani CMO amadi MS Masih yang menjadi thangna ba dia hingga dia koi matam katana dalam blockade tahu. Aduna taliba di mansing si pangan view adu district hospital amagi koi ba matik saba adu di grade 4 dagi horaga doctor paubada matik saba staff sing thambiu koi na paludraga su matik saba staff sing thambiu machinery thambiu dukuna masing si mapung phana bai damakta I will 10 days as a koi kongjang se anduksare haina Blood donation camp ama Jenims Blood Center Porompata Voluntary Blood Donors Committee Yaripok BDCY na Jenims Blood Center Porompat Imphal ka khucham naduna
इमा लेबाकिदमक कथोक्लबा इ हाइबा पांदमदा ngasi पांगथोखरे ngasi की केम अदुदा पुन्ना डोनर 19 ना इ दान तौखी थौरम असिगा मरी लेनना वॉलंटरी ब्लड डोनर्स कमिटी यारिपो की प्रेसिडेंट संजोय हिदमना फोंदोरकपदा ngasi mak इमा लेबाकिदमक लानफम थेंगनरिबा इरेचा सिंग असिना करिगुंबा असोक अपन थुलकपा मतमदा इ गी मथौ तरकलबदी खरदा ओइरबसु mateंग पांगनबा हाइदुना थौरम असि पांगथोकपनी ब्लड डोनेशन केम असि था अहुम खुदिंगी लेप्तना रेगुलरली पांगथोकपनी हाइबा वाफमसु थंबगा लोइनना मियामनसु इ दान तौमिनदुना ममल नाइद्रबा मियोइबगी पुंसी कनबदा अचौबा थौदांग लौमिनसी हाइना फोंदोरकले मतमदा मकोइदा अखोइगी साइडगी इगी मतेंग अंगम खदन पांगन मकोइ पुंसी कनबा ngambada अखोइसु थौदांग लौजबा ओइना अखोइना सिगम केम असि पांगथोकजरपनी अदुना अखोइना लेपा लेदना असुना अखोइना इ दान तौबगी केम असि अदुमक पांगथोकना लागी मसिसु अखोइना पांगथोकजरी ngasiसिना अखोइ इमा लेबाकिदमत कथोलबा इ हाइबा असिगी पांदम असि अखोइना पांगथोकजबनी अखोइ मखाताना अदुमक अखोइ लेपा लेदना चांग नाइना रेगुलरली अखोइ थाव खुदिगे अदुमक अखोइ इ दान तौदना खुनाय असिदा अखोइना करिगुंबा खरा हाइबदी हॉस्पिटल लेरिबा अखोइ अनाबसिंग उपाय लेजदबसिंग इ कापा मथौ तारबा मतमदा मखोइदा खरदंग ओइरबसु mateंग पांगथो नमजनना बाहायना कोना लेपा लेकना सिगुम इ दान तौबगी केम असि पांगथोकजगनी हाइबा वाफमसि थमजरी कुंभी कॉलेज हेन चाखोटपा ओइनबगिदमक कॉलेज असिगी नौना हापकदौरिबा प्रिंसिपल असि कॉलेज असिदा मतम कुइना वाबिरक्लबा ओजासिंगी मरक्तगी सेनियरिटी बेसिस ता हापियु हाइदुना मरी लेनबा ऑथोरिटी पुमनमकी अमदी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एजुकेशन की पुनिंग चिंगसेलकली सोशल एक्टिविस्ट संजोय अहनथेमना पाउमिसिंगा उनबा अमदा कॉलेज असि मतम सांगना अकाय अतोय यावदना हिरम खुदिंगदा मपुंग फाबा चौखटपा कॉलेज अमा ओहलकलिबा मतम की लेखिबा गवर्निंग बॉडी अदुगे अचौबा थौदांग ओइदुना लाखिबनी हौजिकसु कॉलेज असि मखाताना चौखटपा कॉलेज अमा ओइनबा हौखिबा चहीगी डिसेंबर थादा सेमखिबा कुंभी कॉलेज की अनौबा गवर्निंग बॉडी असिसु कॉलेज असिबो थमोय सेंगना चौखट हनबा हाइबा वाफमसिना मांगदा थंबियु हाइबा अपील तौखी अमदी कॉलेज असिगी गवर्निंग बॉडी की मेंबर्स सिंगी मनुंगदा manipur education court 1982 की गाइडलाइन की मतुंग इना सेक्शन 4 क्लोज 10 बिहिना पीरिबा रेगुलेशन सिंग गवर्निंग बॉडी असिगी गार्जियन रिप्रेजेंटेटिव सिंगी मनुंगदा MEC 1982 की गाइडलाइन वायोलेट तौबगी पाव फंगी मसिना अचुंबा ओइरबदी कॉलेज असिगी तुंगी मराइबक तंबंगमदबा फिबम अमदा पुखिगनी तुंगदसु अतोपसिंगना तमनरकनी मरमसिना अहन सिंगना वाना कथोकपा कयागा लोइनना हौजिक फावबा अमोटपा अमता यावदना कॉलेज असिबु पुदुना लाक्लिबा लाइवैख्रबा अमदी हौजिक हिंगलिबा अहल लमन सिंगी इज्जत कनबियु अमदी कॉलेज असिबुसु कनबियु हाइदुना मरी लेनबा सिंगी पुनिंग चिंगसेलकली एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन असिदा कना गुंबना महकी मसागी ओइबा अखोगी वेस्टेड इंटरेस्ट पॉलिटिकल पुसिनना बसु होना गुमसी अदर मसिदी इंस्टीट्यूशन आदि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन अरे राजनीति की ममिता हंदबिदा अखोई ना थंगाई सेंगना मखोगी गवर्निंग बॉडी की खनबदो मखोगी एजुकेशन कोर्ट गवर्नमेंट ऑफ manipur na piriba madugi guideline gi matungina mayak sena tominasi akhoi lamdam asigi kumbi college kansi kumbi college da tamiba mahairoi kaya bu pungning thogatna akhoi gi kharo mai ge somna kan sidai sida apaba makal gi education ma mayol chonghan bada mayam puna mangna sahajog PBU akhoi mari leina puna mangna su sahajog PBU du hiram asida akhoi gi anauba principal khanba amasung akhoi gi governing body asida karba makhal gi discrepancy kari asoiba leibano habase ai maru hoina lamdam asigi education minister oibiriba mingwena panjarabada akhoi gi tamoi kai kumnajari honorable education minister tamo basanta amasung mari leina puna maki pungning singsinjari haidana laibak myang gi interest wa phum se thamjabani हौजिक अरोइबदा मरोइबा पाव अमुक हना पिजरी गवर्नमेंट सहानावास की इमुंगदा पांगबा याबा मतेंग पांगलगनी हाइना चीफ मिनिस्टर ना फोंदोखरे नेशनल पीपल पार्टी की मणिपुर स्टेट यूनिट प्रेसिडेंट 𝐿𝐶 ngasi laikidre
amadi Manipur Police na Chonachandpur District tagi yamlaba DIC liquor amadi beer can fakatlaba matung manghankre. Ngasigi oina Northeast Window TV na sandokchaba numidangi manipuri pau matang ase loizare mideng tabiri ba pumna mopo amuka hana khurumjari. Smart Coaching Center SCC gi Maikai degi parents singi mafamda yamna nungairaba paujel ama puduna lakchari madudi lakliba January gi tarik 9 2025 ta Smart Coaching Center na maru oina class 9 amasung 10 gi first foundation course achoba kudongchaba kayaga loinana suksoi soidana hauzaragani maramasina akupa marol gi damak pizariba number 8974040081 da pau faubira u mafamna hata mana ingkol opposite public hospital Smart Coaching Center gi mafamda leiriba khudongchaba khradang makhada pizari boarding gi khudongchaba leigani boarding da leiba angang sing namaz compulsory oigani khudongchaba si mama mapa oiba singna suksoi soidana lobiyu SS academic obiba yagani Civil Service Exam G NEET natraga atopa competitive exam gi preparation taunaba Imphal manungda mafam chaba thiriba students singidamak leizare 𝐻𝐸 Career Institute hata separate boys and girls ki well maintained tauraba hostel amadi 24-hour lerik paba yaraba library ki khudong chaba su pizari online class yawa singidamak su free wifi gi khudong chaba lobiba yagani institute asiki kitchen na hosteler singidama week amada 3 times meat amadi matamatam gi oiba fresh vegetable na chingba serve tauri loinana 2016 dagi education to employment haiba team na main service oiduna lakliba institution asina tongan ba mahiroi kya bu free career counseling session gi khudong chaba su piduna lakli amadi chang naina sakhanglaba well experience oiraba mentor singna hosteler amadi library da lerik pariba mahiroi singa interaction program sinduna thogot piduna mahiroi singda hena hotnani bigi asasu 𝐻𝐸 Career Institute na fanganduna lakli mahiroi singidamak pizariba khudong chaba singa silobiu limited seat oigani ngasimak 𝐻𝐸 Career Institute above Aryan Departmental Store near Ichel Express Building Hata Imphal East Manipur da kupna kananaina biu pizariba contact number 9612383793 natraga 7085972311 sida direct call tawiduna hena kupamaron khangbiba yagani. Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180+ courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders.